Herkese merhaba. Yeni bir içerikte karşınızdayız. Bu haftaki konumuz hasta süreç videoları. Biliyorsunuz ki video prodüksiyon her sektörün vazgeçilmezi haline geldi. Hatta video prodüksiyona yatırım yapmayan firmalar diğerlerinin bayağı gerisinde kalıyor. Peki sağlık sektöründe hasta süreç videoları neden bu kadar önemli hale geldi? Bunun farklılıkları neler? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyoruz. Günümüzde insanlar her türlü bilgiye ve içeriğe çok hızlı bir şekilde ulaşmak istiyor. Adı üstünde tüketim toplumu. Çok hızlı bir şekilde tüketiyoruz. Bu doğrultuda da okumayı çok fazla sevmiyoruz. İnsanlar deneyimleri olabildiğince video olarak görmek istiyor. Bu doğrultuda da değerlendirdiğimiz zaman hasta süreç videoları bir adım öne çıkıyor. Bu videoların avantajı şu: hastalar Türkiye'ye, ülkemize, kliniğinize gelmeden önce deneyim hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Başlarından neler geçecek, tedavi süreçleri nasıl planlanacak ve nasıl devam edecek ve ülkelerine nasıl dönebilecekler. Daha önceden gelmiş olan hastalarla çekilen bu videolar tamamıyla yol gösterici oluyor ve kliniğinizin tercih edilebilir noktaya gelmesini sağlıyor. Hasta süreç videoları sayesinde ilk rezervasyondan önceki aşamada iletişim, daha sonra havaalanı, havaalanından sonra muayenehane aşaması, tedavi aşaması, tedaviden sonra aftercare süreçleri, birazcık işin içinde turizm var biliyorsunuz. İstanbul'da ya da bulunduğunuz şehirdeki turizm faaliyetleri, ondan sonra hastanın doktorla sonucu değerlendirmesi ve mutlu bir şekilde ülkesine dönmesi tamamıyla bu videoların içerisinde yer alan içerikler olarak karşımıza çıkıyor. İlk aşama preprodüksiyon aşaması. Bu süreçte hastayla bir ön görüşme yapılıyor. Hastanın tedavi planlaması çıkarılıyor ve buna göre bir senaryo yazılıyor. Bu aşama hepsinden önemli bir aşama. Çünkü yapmak istediklerinizi bu aşamada planlıyorsunuz. Hastaya neler çekeceğinizi, nasıl bir planlama olacağını bu aşamada bildiriyorsunuz ve planlama doğrultusunda da geri kalan aşamaları hayata geçiriyorsunuz. Bir sonraki aşama hasta süreç videosunda kullanılacak olan ekipmanların belirlenmesi. Bu aşamada da yapmış olduğunuz planlamaya göre neler kullanacağınızı belirliyorsunuz. Öncelikle aynasız DSLR kameralar bu konularda bizlere çok yardımcı oluyor. Hafif olmaları bunların öne çıkaran özellikleri olarak gösterilebilir. Bunun haricinde mikrofonlara ihtiyacımız var. Bunların kablosuz mikrofonlar olması elimizi kolaylaştıracak. Bir gimbal ile desteklenebilir süreç. Bu bizim olabildiğince esnek olmamızı sağlayacak. Bunun haricinde de drone gibi ek malzemeler kullanabiliriz ama bunlar her bir operasyon için geçerli olan ekipmanlar değil. Öncelikle bahsetmemiz gerekirse bir kamera, bir gimbal ve bir mikrofon işimizi görecek gibi duruyor. Malzemelerimizi belirledikten sonra işi ürettiğimiz prodüksiyon aşamasına geçiyoruz. Yapmış olduğumuz planlama çerçevesinde havaalanı sürecini, doktorla hastanın ilk buluşma sürecini, otelde geçirdiği zamanı, İstanbul'da yaptığı bir turu, ameliyathane ortamı, ameliyat sonrasında ülkeye dönüşteki mutluluğu yansıtabildiğimiz bir süreci aslında çekiyoruz burada. En son aşamamız post prodüksiyon aşaması. Bu aşamada çekmiş olduğumuz videoları toparlıyoruz ve son kullanıcıya izlenebilir hale getiriyoruz. Preprodüksiyon aşamasındaki planlamaya ne kadar sadık kalabilirsek post prodüksiyon aşamasında o kadar rahat edebileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Bu videoları aslına bakarsanız YouTube'daki kutu açılış videolarına benzetebiliriz. Burada ürünü değil de deneyimi karşı tarafa göstermekteyiz. Özellikle belirtmek istediğimiz bir nokta var. Bu videolarda kesinlikle yapmadığımız bir tedaviyi, sağlamadığımız bir hizmeti karşı tarafa sunmamamız gerekiyor. Videoyu izledikten sonra buraya gelen hastaların buradaki deneyimi aradıklarını unutmamamız gerekiyor. Bu yüzden aman dikkat, kesinlikle vermediğimiz bir hizmeti sunmamalıyız. İkinci dikkat etmemiz gereken konu ise videolarda hastaların başrolde olması. Bir vlog gibi düşünülebilir. Hemşire ve doktor hastadan rol çalmamalı. Buradaki hasta deneyimi hastanın gözünden karşı tarafa yansıtılmalı. Bu sayede hasta süreç videolarında başarıya ulaşabiliriz diye düşünüyoruz. Yani özetlemek gerekirse başka bir ülkede tedavi alacak olan bir hasta adayının bu videoyu daha önceden bu tedaviyi deneyimlemiş bir hastanın gözünden görmesi videonun amacını oluşturuyor. Bir başka içerikte görüşmek üzere.